Bersua kembali sahabat-sahabat sekalian, apa kabar? Semoga Anda semua sehat, tanaman subur, bebas daripada penyakit, kulat, dan sebagainya. Kebetulan untuk perkongsian video kali ini saya ingin berkongsi berkenaan dengan kulat Phytophthora palmivora, kulat yang saya anggap sebagai paling berbahaya bagi pokok durian. Kenapa saya katakan bahaya? Karena kulat ini bukan saja menyerang buah, menyerang daun, menyerang batang juga, sehingga durian boleh mati. Tetapi di akhir pengungsian video ini nanti saya akan kongsikan racun yang paling ampuh ataupun paling power untuk mengawal, memusnahkan, dan merencatkan kulat ini. Jadi tonton video ini sehingga habis, jangan skip. Karena di akhir video akan dibagi tahu jenis racun yang paling sesuai untuk melawan kulat ini. Tonton sehingga habis. Maklumat yang saya ingin sampaikan pada kali ini sebenarnya dari hasil daripada pembacaan saya, daripada bahan-bahan bercetak, dan juga satu kajian daripada Department of Plant Protection Faculty of Agriculture University Pertanian Malaysia Serdang Selangor, yang bertajuk Comparative In Vitro Sensitivity of Selected Chemicals on Phytophthora palmivora from Cocoa and Durian. Nah, jadi ini adalah satu kajian khas berkenaan dengan koko dan durian. Koko kita skip sebab tidak berkenaan dengan, bagi saya tidak berkenaan lah sebab saya menanam durian. Tetapi kajian ini adalah berkenaan dengan durian. Jadi maklumat ini pada saya maklumat yang boleh dipercayai dan maklumat yang tepat lah. Dan di dalam kajian ini mereka menggunakan metode PDA ataupun potato dextrose agar, ataupun dalam bahasa Melayunya agar dextrosa ubi kentang. Dan sebenarnya banyak kajian yang dibuat berdasarkan PDA ini, tetapi saya tidak akan sentuhkan yang lain sebab tidak berkenaan dengan konten video saya pada kali ini. Tetapi saya berkongsi tentang 5 chemicals ataupun 5 bahan kimia ataupun 5 jenis racun yang mereka gunakan untuk menguji keberkesanan untuk memusnahkan ataupun merencatkan kulat Phytophthora palmivora ini. Jadi check it out, di dalam screen ada sekarang 5 jenis racun, sebenarnya 5 jenis bahan aktif, yaitu yang pertama metalasil, benalasil, cyprofuran, propamocap, dan fosetil aluminium. Nah, 5 bahan aktif ini digunakan di dalam kajian untuk menguji racun yang mana satu ataupun bahan aktif yang mana satu yang paling ampuh ataupun paling power yang saya katakan pada mulanya tadi untuk mengawal kulat ini. Nah, jadi saya akan beritahu keputusannya nanti di akhir video ini. Tetapi sebelum itu sila perhatikan bahagian-bahagian kulat ini dulu. Sebab kulat Phytophthora palmivora ini ada 4, saya boleh katakan 4 struktur lah di dalam struktur biologi kulat itu sendiri, yaitu Mycelium, Sporangium, Chlamydospora, dan juga Zoospora. Check it out sekarang, sila perhatikan. Nah, sahabat-sahabat sekalian, yang pertama ialah Mycelium. Mycelium ialah bahagian akar kulat, dan bagi kulat Phytophthora palmivora, Mycelium ini terdiri daripada 2. Yang pertama Mycelium generatif yang berfungsi sebagai pembiakan, yaitu membuatkan kulat ini bertambah banyak, berkembang biak ataupun bertambah banyak. Dan yang kedua Mycelium vegetatif, yaitu untuk membuat atau berfungsi sebagai tumbesaran supaya kulat ini daripada peringkat kecil menjadi dewasa dan seterusnya menjadi kulat yang matang.
Yang kedua ialah sporangium. Apabila kulat Phytophthora palmivora menjadi dewasa ataupun matang, kulat ini akan menghasilkan sporangium. Sporangium ialah yang ini, yang berbentuk bujur ataupun seperti kapsul. Dan sporangium ini berfungsi untuk menghasilkan zoospora. Di dalam satu sporangium, berpuluh-puluh zoospora dihasilkan. Ini ialah satu contoh sporangium, satu kapsul sporangium, yang mana di dalam sporangium ini berpuluh-puluh zoospora dihasilkan. Dan setiap satu zoospora mempunyai ekor seperti ini. Mempunyai ekor yang dipanggil sebagai flagella ataupun flagellum yang membolehkan zoospora ini bergerak di dalam air. Jadi pada waktu hujan ataupun keadaan lembab, inilah masanya zoospora ini bergerak dan menjangkiti penyakit bagi pokok durian kita. Bagaimana kulat Phytophthora palmivora ini merebak? Seperti ini. Sporangium akan membebaskan berpuluh-puluh zoospora. Zoospora mempunyai ekor dan boleh bergerak di dalam cecair ataupun di dalam air, dan akan membentuk satu sista ataupun sis. Kemudian sis ini akan berkembang menjadi yang thallus ataupun menjadi benih kulat yang baharu ataupun kulat muda. Dan sistem akar tadi miselium, dua fungsi, berkembang ataupun merebak dan tumbesaran, yang mana nanti kulat yang muda ini akan dewasa dan menghasilkan sporangium, membebaskan zoospora, menjadi sis, kulat yang baharu, dan begitulah kitaran ataupun sekel bagaimana kulat Phytophthora palmivora ini merebak. Yang uniknya kulat Phytophthora palmivora ini, kulat ini menghasilkan satu lagi jenis spora yang dipanggil Chlamydospora. Dan Chlamydospora ini merupakan sejenis spora rehat, yaitu spora yang mempunyai dinding yang tebal untuk terus bertahan dalam keadaan persekitaran yang ekstrim. Contohnya kemarau, banjir, kehadiran bahan kimia, atau kehadiran mikroorganisme antagonis ataupun mikroorganisme baik. Ini yang menyebabkan kulat Phytophthora palmivora sukar untuk dimusnahkan ataupun sukar untuk dibasmi. Nah, demikian tadi 4 struktur biologi kulat Phytophthora palmivora itu sendiri, miselium, sporangium, Chlamydospora, dan zoospora. Jadi tanpa membuang masa, saya tidak akan sentuh benda-benda yang lain. Saya akan bagi tahu keputusan kajian ini. Dan kajian ini memang satu kajian yang sangat teliti sebenarnya. Kalau ditengok daripada laporan ini, sangat teliti dengan keputusan-keputusan yang teliti sebenarnya, tetapi ini adalah kesimpulan secara keseluruhan. Saya akan bacakan saja dan kita akan ambil kesimpulan akhir nanti, racun mana satu yang menjadi pilihan Anda ataupun pilihan kita untuk mengawal kulat ini. Nah, abstraknya yang terakhir saya bacakan saja. 5 sebatian sistemik yang baru yaitu metalasil, benalasil, cyprofuran, propamocab, dan fosetil aluminium, dan 2 racun kulat pelindung biasa, etridiazol dan captafol,
telah dibandingkan dari segi kesan in vitro terhadap asingan-asingan Phytophthora palmivora daripada koko dan durian, kita ambil durian, yang terpilih. Nah, sila dengar, metalasil, etridiazol, dan cyprofuran memberi perencatan yang tinggi kepada pertumbuhan miselium, sporangium, dan pengeluaran chlamydospora. Percambahan terus sporangium dan perkembangan tiup cambahan kedua-dua asingan kokoh dan durian. Sementara benalasil memberi perencatan yang sederhana. Etridiazol dan benalasil memberi halangan yang lebih terhadap percambahan zoospora, tetapi metalasil dan cyprofuran secara perbandingan adalah tidak berkesan. Kaptafol juga memberi halangan tinggi terhadap pertumbuhan miselium, percambahan terus sporangium dan zoospora, tetapi kurang berkesan terhadap pengeluaran sporangium dan chlamydospora. Propamokap dan fosetil aluminium secara perbandingan adalah paling tidak berkesan terhadap semua peringkat perkembangan asingan-asingan, tapi dengarkan yang ini, melainkan bagi percambahan zoospora, asingan durian, di mana fosetil aluminium memberi perencatan yang tinggi. Itu adalah abstrak dan itu adalah keputusan bagi kajian yang dilakukan di sini. Dan secara kesimpulan begini, untuk perencatan miselium, sporangium, dan chlamydospora, ada 3 bahan aktif yang memberi perencatan yang tinggi di sini, yaitu metalasil, etridiazol, dan cyprofuran. Tetapi di kawasan saya ini, di kawasan saya, daripada bahan aktif metalasil, etridiazol, dan cyprofuran, bahan aktif metalasil yang paling senang untuk didapati. Dan bahan aktif metalasil, jenama racunnya ialah ridomil. Jadi itulah saya katakan bahwa ridomil adalah salah satu racun yang paling sesuai untuk merencatkan miselium, sporangium, dan chlamydospora. Sangat power nih metalasil, ridomil. Dan untuk untuk perencatan zoospora yang paling tinggi ialah fosetil aluminium. Di kawasan saya paling senang untuk mendapatkan fosetil aluminium yaitu jenama Elliot ataupun mungkin Elliot ataupun Elliot. Apa-apalah, itu adalah sekadar pronunciation dia. Dan inilah keputusan akhir. Jadi keputusan adalah di pilihan Anda. Ada banyak bahan aktif tadi, tetapi pada saya cukup 2 racun ini untuk merencatkan miselium, sporangium, chlamydospora, dan juga zoospora. Bagi saya pilih bahan aktif metalasil dan bahan aktif fosetil aluminium. 2 racun ini sudah cukup untuk mengawal ataupun merencatkan pertumbuhan kulat Phytophthora palmivora. Saya lupa satu perkara. Kulat ini sangat bahaya. Menyerang buah, menyerang daun, menyerang batang, menyerang dahan. Dan di seluruh dunia 140 jenis tanaman diserang oleh kulat ini. Jadi untuk durian, ini merupakan satu kulat yang sangat berbahaya dan perlu kita ambil kira dan kita perlu ambil berat kewujudan kulat ini. Dan sebelum wujud sebenarnya kita perlu sembuh racun untuk pencegahan. Kalau sudah timbul gejala-gejala kulat ini, maka kita masuk bab merawat. Jadi pada saya mencegah lebih baik daripada merawat. Oke, selesai pengungsian video saya pada kali ini. Racun paling ampuh ataupun paling power untuk melawan kulat Phytophthora palmivora. Sekian saja. Kepada yang belum subscribe, sila subscribe.
subscribe itu percuma ataupun gratis orang cakap, dan sebagai tanda sokongan Anda kepada channel saya, jumpa lagi untuk perkongsian video perkongsian yang lain. Mungkin selepas ini saya akan masuk untuk perkongsian video kulat yang lain, mana tahu Berzoktonia Solani barangkali.